Ia malo le tātou makatanga i nei api api. Ia o pei ona masani ai i le asa i le api api i le asa. Mua na si i le vi inga ma le whaapetai i le atua on anga le lei. I le nei awa no tā wau whapenao na tātou mau. Mahuta i lunga o le tātou porkalama. Ia o le vi ona o masirisini ua ia whaia. I le awa no o tātou maua toe tātou kalama. Pei ona masani ai. Ia ma le awa no ua whapenao na ua maua i le nei afi afi. Awa ane au noa le alofa leo le atua ia te oe maa uli nei afi afi. Ia lea ia whaapiloa i atuai ma whata alofa atuai le pōkala. Alo o Iesu ke riso. O lea na tongi na momo. O lona alofa lona na lei ia te oe maa. O lea ia whata. O tātou atunu, i tina matua ma tamā matua, ki o tātou mo oe maa u Iesu te tasi. O lea ia whaman tua, nai tamā mātitua, ia mai so tātou tina, whaman ia tele lea tua ia te o tau. Pe o i o le tala lei, i sunga i whawhia ngai. Whaamalo po i le tāpua i ma le nofo te talo, ma le nofo te talo. O loo tau launga ina i aso sa te kasi, ia awa nganga whaare tua ia te tau i te tonu le nganga i leo se ngā duenga paingo pie. Au yo tau sunga i au auna mo tau pare tua. Ia ale tua, ole ia, pamania atu patalo fa atu le pokalama le Jesus is the answer, ia te o tau. Masani o le nei pokalama, le Jesus is the answer, le ngata i leo o mātou a inga o tātou o. Mai le nei ia fi, ia, i o tātou paanga masani, le ngata i leo. Noa ia le ua ma lua tuna le tina po le ia fiafi ia le ala ua tele ava no ia fai ko sana fatalo ko sa sanga pape tai lava mo le ava noa ia fatalo fatu le swafa man malo ia mafuta mai le nei po mata mai fo ele nei tula fiafi a paftalia o mawhai fo i ma o mansama ia nta tui mafuta le nei tula le fiafi ia fasoa to i le upu po le afionga le atua na mato whaalongolongo i le nei asasa ia Boy lona lo fama lona le lei o tato au lia mai e fo ile nei aso le tamai lona alofa e lona famaoni you know o mawhai e tato onto e mo
A mo fo le ava no a tātou te mafuta atu ai fo'i i le sia ma tātou lotu. Ia ole vi inga wha fo'i le atua. Whaftai ua whaima moli mau. Whaima po se tamā fo'i po se tina o mawhatia po se tamā fo'i po se tina ole upu lava lea e whaamahalosi e tatou ola whaaleanganga e whesosoani e fo ma le aso ia e whaatalo whaatu le soafa lava lea o Iesu Kiriso. E manu malo ai tatou le soafa muni o le suafa fo'i lea. It's above every name. So le ni afi. Ia, whaftai tama. Ia. Okay, there you go. Ja, bieleli. Whaamali atu ia ono le slow le tatou. Ea po. I kau seki atu ia edisi meu iai. Ia tua ia o le nei po ia vanua tāua. Ia, ea mai le nei vai aso. I tomu ia. E inisi o roo iai o roo whauau le lātou. E kalisi e rua lotu ia e hui e kalisi e tasi ale aso tasi ale lotu le aso. E mātou te renti le whale tapua. Ana le tasi ai wai po isi e kalisi e. Ia, peo le ala na. E aso. Pe a pai sa e anu le lotu le nei fia. Koe malofi na ngaru ia ono lona upu wa. Ia. Por kalam. Ia. O le tele o me ulunga le tapenga whai lani le nei time. This time. Ngasi ngā malo ale te o mutu sa mua. Ia. Ia, o te tari tongu. Ia, ono o mea ho e wa te tipu
ise me o iai ia tali tonu o mai e toe matamata i le tātou pokalama pe a whai o tātou pokalama ia kaunga tiki po lunga me isi pa mamuri atu pa malo atu fo i le uso ia pokati o loo i lunga le tā mai moa i lunga le tātou pokalama tai fo i le whaatasi mai ia te pua au na tu ia te oe le nei fiafi le upo le atua ia le atua ia Facebook le nei fiafi ia le ngate lea ia whaatasi mai ia le tua pa mangia le tua ia te oe le nei fiafi le ngate le upo le atua o la papena o la sa po tala moi le nei tele io mai fa amerita to pokalam te penga pa langa ia o te mai mo ia no mate ko inicio o le ia tātou manatua le whainga na loa si tātou atunu ia whapena ana maua sa mo si whainga malo marosi si whainga ia ma si whainga malo e lofu i tangata anu ia sa o le kala po inga le se mai whafo Samoa ia manatua pe Samoa e ngata iau tātou ainga i Samoa ia wale mea ia e whai o le mafukanga wha le ainga o mafukanga wha e le kāsi ale wo i uso wo ua whainga le ua vai whungaba o lea ia tātou te apo na tāpu wai ma te talo mo Samoa au tātou ia tātou te talo ia au aho le ngasi malo le tātou atunu ia e le ngati o pifianga ia whapena ana pamangia le atua i fuafuanga fuafuanga ia ma mea le malo o loo tau mwhaiwhainga malo tue whaasao mea sa whapengao ngā te se mai le te rewhainga malo fau na ia tue whapenani tue whaasao mea sa o e fo i lea ni o tonu ia o mi fo i me whape ia o isi mea o le mere ai o lo te mi sau wha i mei runga kwa i misi a koa lo tātou anu i sa mua ia mai se tūtumila
mai tātou Samoa le ele aua ni fai ho'i tūranga ho'i wa tōpia I tono e loa I tangata nuu e whapena le ngatai I ai ia o tangata umo le tātou a tinu o Samoa Samoa ia toa petai ia tātou noko tamu pe no fai tu o me fa politiki la politiki ia e talo tātou ma tātou tapua o foi ni a vele na me le ama ia politiki ni o le pa le tonu ai le ba oi mo o le bi inga ia fa foi tama e le langi ia fa talo pa atu po kalama ia te oi sister ia fa penan foi ni ne fia malo mai mo mai ne fia ia wa foi se ke ne ia bi inga ia fa foi le tua ia ia pe no fa iloa ki pe ia man ongi po kalama fa iloa tuai ia olo o paile olo ma to te mu ia ia o le tala fia ia o le ua e mānaia I le tau ia e māngai o hoi le pela a whai po ma whale tāpua I lo mātou e kāresia. Isi whale o le tala fia na o umaona mātou a sia Kalau te tua I ero ni whaamani yang whaafengo pia mea o le aria a le tātou po kalama ia whaamole mole mana onga sia mātou e kāresia e sauto ia o le a ho I le mea e te fia le a mauto e te fia ia pe ona o whai atu ia e le tauana I o au tapa na le tu atua I o au tapa ia ale information na le tatu le demo na ma le station la po mai ia o ngā hoi lunga le screen information umanga wa malama ia o nā o iei mara telefoni te viri mai iei ia ta pa manuia le atua ia te oe ia I lau pe soasoani to e kāresia lunga screen nai lunga wifo lunga le screen le ia fo ia awa po I sau pe soasoani e mana onga po I ngā te o kani ia ia o le nei vai aso ia matang e
ma paktai le tua ia le nei foi vai as nei paktai le tua o maua pe ma o nei ma tina pa pitai atu foi la le tātou mai se le fino ana de ai tau tālu sanga ia ka mai nei pia ia ai paktai le tua tele me le rei na mo le nei pa yaso ia tu foi le tātou kalama i le aso ana nafi ia ona le ia o le asa o pa'aino atu ana fi le tama'i lai le ngalu atu ana po i o ese tātou po kalama i aso ana nafi ona o le aso ana nafi ia pia o le loto ma le o ona o tasi po i o oso mātou i o i Samoa le mātou le nuu au le lei e le Hollywood le ka te sapusa le Hollywood le Hollywood mo e ku kwa e pansa ia o le ala sa mātou sa ma ufa atasi atu e anga li le o le atua i lona wala au ia a bea ma ona au na bea ma fai fe au Modesto ia e le fifi so po i mal faltua o le vanga mātou i o i Samoa ia e maoa e ho ia o uala ele o to wana lea o to manatu lea e o le mawalunga o le langi mai le lalo langi natu ia o lea ia o le mena e ofo e mo pe tui e le tua pe o no vai atu ia ua lea ma fai fea ma le fale tua ia e le ui tamata mo ola ia aina ua o mai fo i nei le nei fo i o le mea na e sa fa pe tai e le tua le asoana ia whaaonga ina ho i o le uso ma le fale tua ia o le uso i a le ionga ia ma le fale tua ia whea ngai no le Ecclesia le Assembly of God i Modesto ia e laka i le area lea o Modesto ia o le nāua so e sau lotu e te alu e te whaalongolongo le upo le tua awane e alu ona e whaapeo le ngolongo le upo le tua ma talia Iesu e avea ma o whaola
o ele o ye se lo tu na te va le fani o ele oi ko ina le fa no no o ya si no no le upo le tu i mo testo le fa pe tai po i ia nga o na sa pa sa ma tu masani ia o sa ma tu masani mai sa mo le ma tu mo tu sala ia ai mai se la fine ia teka ona ia ti yuli se ai mai i Sacramento vele la ka ia e whakatahi le tua ia ua avea po i le aso au au na ua tui mā tu matanga e tele po o teimi ia e whai malanga atu i Alaska e mātu ia peseki ia mai whare tua mai whanau ia o le vi inga ngā whako i le mafuanga ko ni nā sāre o le tātou matanga ia mai le mamau le mea na mau ai ia na uma ko le mafutanga ia e tali tonu le nganga ubi o i lau whare lo ni matau mai ua wai ia le anga nā na whai ia suana na fio le whama li di et ma li te tatu fiu e whatari tari ia ia iranga leo le tua ia ma le lofo le tua ia soni ia tātou te tātara mua luna tātou pokalama le upo le atu loa i luma o tātou pokalama i le suafa manu malo o Iesu ki riso tono le mātou matanga i le neia sa i ina lona au auna ia po le palitua le palitua ia tangi lima ua le matanga i le neia sa ia te lē se awaonga te lē se whaamanianga sa laungaina i lona au auna e whaapetai po i le tua lewa le ngā ruenga le tua amen lewa ngā tai sa mo ia ali wo o me fa i o le nga lua tina e ui lava ua mia le o te le rofo ma le anga le o le tua ia i si o mātou tina po le au ia ona o le neia ona o le whaamanianga le tua o le la maka ke noa i le upu le la ma le upu le tua sa whapena sa la ina pe sa po ko ina i lona pa mani atu happy Sunday adjustment sister adjustment alofa atu God bless you thank you tu le no ia te oi ia whamanuia lava le loto le nei aso la tama ia ai na whamanuia ma ua i lima po le awa foi o le tusi lana maua mai ai le
Ioane se fuluma le tolu, a lona fai upo e wha se ia o le iwa. A fai tau mai tau lai. A pia lau ye lo tusi, o ile ele a lona ta upu e se fuluma le tolu. Ona tūlea o ia I lunga a o pai le ua tanga hoi I le ie soloi. Ua pusi ia te ina. Lima ipo. E munu mulu ai. Ua mulu mulu I vai o ona so. Toi ai I le solo ua ia pusi ai. Ona a ua pai mai o ia ia te ina. Ua tali atu Iesu ia te ia. Ua whapea atu. Ai unu muni ani e te inoa. Amen. Pa ipo e walo. E o I le whaapapau. Ua ta e le ai so tofi whaatasi ma. Amen. Ona whapea mai ai leo Simona Petelu ia te eri. Awa lava na. Awa lava. O uwai. A o ulima po. A toa mo. From the New Living Translation. So John chapter 13, verse up from the table, took off his robe. Now they're talking, this is Jesus doing this. Wrap a towel around the disciples' feet, drying them with the towel he had around him. He said to him, Lord, are you going to wash my feet? Jesus replied, verse 8, no, Peter protested, you will never ever wash my feet. Simon Peter exclaimed, then wash my hands and my head as well. Ole upu sa whamalusi ma ua o mato e kalesia ni. You don't understand, or trust even when you don't understand. Malama. Mana yale upu ana ni. You know, when I bring back memory. Ia so leo o lai titi a. Le lo lotu, le antutupu mai tono lotu. O le lotu a, ia na tupu whaal o ni tangata I tono o le kalesia. O le upu whaal. So au whai atu. You know, also like titi. O te, o me. It's not talking about like what happened, what really happened here on earth. Malama le upu o le mana ia la le
na mafo o ia brought back memory I le taimi o lai titi upole atua. But as we grow old, we slowly understand or launga le ngata fo india a o onga o le tusi pa ia a. Because I whālonga le ulu tali tonu or believe even when you look at Peter, you know, I think Bauer spoke more Peter, and that's exactly what happened here too. So Peter, you know, le upule na whai Peter I le atua. Ale tala Iesu le na whai le verse 7. You know, that's a good example of what happened to me, you know, being in growing. But slowly as I continue, you know, to study I launga ia o launga mai ai ia whawhiangainga. Mai ai nana a matana ola le upu toni a tatou I lo uia tangata. You know, so if I think back God and the women of God that, you know, that have taught me, you know, I thank God for my Sunday school teacher. I thank Pastor David and Debbie Katina. You know, I want to thank Lasa, you know, Pastor Timoteo Walesi, Pastor Taki and Taliba Wesley. So mita everyone that have taught me, they you know, they sow a seed in me, and throughout my life, you know, what they did slowly, each pastor or each in it, because they every time as I grew older, they watered the word of God, you know. Word, you know, when I read the word of le mala malama le upole tua na te wha mala malama mai te ao. Manatu mai te tato. You know, there are things in our lives that we don't understand. And the first point that she spoke of today was trust God. You know, in our life or in our walk with Him. If na you know, when you trust God, when you believe Him, you know, there's a ele in you, Lord my God, I you know, you cannot, it's hard to trust in Him with everything, you know, not just when you need Him.
life when you wake up, you know, in your family, in your marriage, all that God called you, whatever it be, you know, you just have to trust God. Fatu tuam fa Te lo. Ea po. Le fa maka nei le la unga le pa. Ua tani atu Iesu. Ua whape atu. O le mea ai muli ane. E te lo. Le tali Iesu. Le apete. Le tali. Ua tua ia tea. all of us. E po. Le unga lo tala. Vai taimi la. A unga pasi a oe lo tama. Ia. Pa angofo ro I lalo. O te tau tonu po ino. I lea o ino o tātou matua ia I tātou. Kusai uma longa pa ngā ka unga lupu. Tama polo tina. O nā o I lora ia. Le mea na mapua ina pasi. No o I pasi I tea. A pa peo se mea. Se mea se po se mea ele te tau ia a o no pai. A o te le. E umaro na pasi. Ia pa toa pa Oele mapuanga tinana o a ia tu. Tinana o a ia tu oele me. Le ala ua matua ni. Le Yung tātou matua o tātou la itia. Tinana o. Ia ua ai fai. Uma foi koe fai. Uma foi koe fai. Kusa o le taimina. Mo koe se se ara mea la ka mamaro ki ngale fai a ka ika. Le kene pasi ika ika. Le ala waka. Nau. Le ala ua te wha Ua te wha te pa. Pare manga. Also I follow man manatu ia. Le ua te o le o langa fai aina. Le o langa fai fa. Le fai mai e Iesu ia peke. O mea o te fai ia. E te le inoa ni. Kusa lea ka ke wha pe ngā vai kani. Mama. Ia a le la o fai nei la te wha. E ua se e vai o se e iau matua. E le fai ngō whiere kaua o inga o whānau. I tātou tofu. Hiu e o ai atu ana.
Fiu e a wala whaia. Aina ua tātou se e lo se e vai se e o tātou. Sole. E le whai ngopi e. E le whai ngopi. Wha leanga. Ah. Fiu le whai whi aue. Ah. Fiu na sui lo ora. Ah. Fiu sko ingo mose e le lolo le asau. Ai le mawhaia. Piu was going was going on no. I'm sorry, yeah. If Phil's going on piu le fai pe over mai e le na piu mai Iesu. Ai le ai o le ka ko ke kami solo a. Le ka ko ke sam kami solo. E a ho. Ya. So ite. Tite. Ya, tono o le tato. Ia, ia. Pa pena na ia ia ngano le tua. Yeah. So le pa tagia tu brother, thank you TJ. Love you so. O te tau ona tātou mai a leo tātou wona I le tua. Le o iloa, o mea le whai mai Iesu. Whai mai, o mea o te whai. Ni ato au auna le tua. I aso sa uma. Ina ia. Whai e te mapau pau I te taimi nei e te leiloa. E le taimi e te le, ia te oi. Ona e mara mala ia. Ia wan mele I tātou. Se longa e o mai mawhatianga I lo oranga. Pa ai tua e I loa le tua. Why are we waiting for something happen to your life? Why are you waiting? Jesus. Why? O le alofa o Iesu ke viso. Ele sauia. Love is forever with you for the rest of our life. Ato te whaatari se ronga e o mai poponga, o mai o le tino. O mawhaki o tatu te mawhawhau ea. Ilu mo rea tua tatou me iefa. Ele, anga o rea tua ele o stangata alofa. Man. O le mea le nā. This is the time. To ta alo. Kusa fulu o wai. O le sau le fai ve au e lua. A te mofo ta ofi. Word of God in your heart.
A le sau Iesu e awhia ngainga. O au ngā lea tua o te topi e mai ma wha so atu le upo le li. Ma au ngangi atu i a te oi. Ua la. Mai lo ora i le tua. Awe lo ora i a Iesu. Ai musu Petero. Musu Petero. Vai atu lo ma Iesu. O le mea o te whaia. Muli ani. Ona e loa la hia. Tu u Iesu. Whaatanga Iesu. E sau e sau e fufuru lo roto. Whaatanga le upo ina ia mātala o lo roto le upo le atua. Ona talia le upo le atua. Male a nganga o le atua i te tongo lo roto. Ona avera ia ma oli lo wa na watu e te sau au mai lo ola. E ave ia Iesu. I ma wha ola i lo tangata. Amen. Amen. Dear Iesu, let Jesus come and wash your feet. Ina ia sau fufuru o tātou tangata. Fufuru Wa ren fai mai Iesu. Koe fai mele o Iesu ia pete. Koe fai mai Iesu. E te le o. E le ai so tofi fa atasi ma. This is why we heart. Clean your soul. Talia le up. But we don't want to accept Jesus in our heart like Peter. Talia Iesu e pupulu non. E muru ona vai. Olha. Talia Iesu. Talia le upo le tua. Amen. Amen. You know, hon, if I right here happening before the hour has come. So this happened you know, I mean, if you go back and think about how God loved all of us, right? God created Adam and Eve. Yeah, send Jesus. Awina mailona tali. No na alo to tasia to what ila uia mafofao. Jesus did it. You know, if you think about like how his entire life, if you're reading
ai o i le mānaia ia ma Iosefa su e Iesu lailea. E alu ai le story le e whaitau i le John chapter 13 verse se e Iesu, he not only died for our sin, for you for us. You know, if you think about it, okay, e whataitainga la tātou a ia, ai mawhawhau ai. You knowing that you're going to die, you know, like and you decide to go and wash somebody's feet. What an example Jesus set for whataitaia Iesu. Ia tātou. Yeah. Not only died for us, but he also set an example for us. We're going to use whaamaliria tu le tātou polkalama Reina o whali tonu le lai matina le aninga te i tau fix wa me tua whaamamori whaamali minute whaamamori tātou ainga. O mea peni tātou awani o tātou. My chair. We're going to use Yeah.
Continue. Okay. Can you guys just give me thumbs up if it's okay? You guys can hear us. Yeah. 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 Louis? Go ahead. You want? Good. Yeah, pamalulu asu ono fo ia o le internet le e kau slow i le computer la laptop la le a. Yeah, I'll be inga fa fo ile tua. It's okay. Things happen. But I just want to add on, to what I was saying earlier, regarding ile pa tata ingala lena sao Yesu e fai mo tatou a. Ele sala Yesu not only to die for you and me, but also he came to set an example for all of us. If you think about it, what an example that he did here. Pa fai tau ele upulia. Ah, if I think about it, ile te mine, fa pela wa olele fa mai okay Lisa, koe kasi almatino pe koe kolu foi aso ia e kuoke awe e te olai, like do whatever you want to do. But look at what Jesus did here. He decided to wash the disciples' feet. Now going back, if you really think about like the story la lea leolanga o mai Yesu nona tupu tupu aila. When he was young, he was always in the temple, palongolongo le upu le atua, all the way till the time that, just before Passover, he did this. So that's a good example for us to live by. Like we should mirror or avea leolanga Yesu mo whaateta inga I tato wala whaleanganga, tato le tato tawalinga fo ile nei. Awa na tuuala na mamalu I lunga I le langi. A sawa I ni la langi. E whai o ia ma te whaateta inga. Le ngata na whangata to ma whaateta inga. O le ngata, he set an example, but he also gave his life for all of us. Yeah. So here in this, I mean, it's just it's beautiful because if you think about it, I tangata ia wa maolulunga. I don't think they can do that. They can wash somebody else's feet. Ole peina na faile whaateta inga ale whailaunga le ni Iesu. Ai longa e mawhai ona se pule na nofo fufulu vai o langa servant. Ale whaateta inga le na whai Iesu just before na maliwa o ia mawhata taurunga o se whaateta inga mata ngō fie. Ya tato, we should set a good example, or we should mirror ourselves as Jesus. Ile whaateta inga le whaateta mai Iesu mo tato. Ia tato na whaanga ina yeah, avea tato ma servant, serve, awole le tato manao e serve mai nisi tato ai ia whaanga tato ma serve ina tangata. Awa, ole o whatata ingana na tuu mai Iesu Keriso mo lana au so ai le ia fio ai le maliu le lungo le sa tauro. Alihan, what do you think? Would you do that as e mawhaia te oe ona pia lau plesking o Amerika. E mawhaia te iona sa e muru vai o tanta le homeless. That's an example of how le se stinga le teimi nei. O le teimi nei, wo tele whaia nata vaai, wo le manao ia tai. E serve ina ia I tangata o manao ai ia tu maua pe lunga I le manao sau lalo, ia manao serve aku lunga. Ia ale whaateta inga le na whai Iesu o te whaateta inga mata ngō fie. Ia, tamai e teo whaapopole. Okay. Timing? Ia, o le temi la nei, le la also tu la le point 2. God's timing. E tā ori timing.
E tā ua te rere taimi ia te oe ma. Ia. Pēla o le taimi lea, kusa o le taimi lea o te muni lea tua a Iesu Keriso. Mona au so. Kusa la o le taimi lea, e tā ua tele i ia Iesu le taimi lea. E le i alu Iesu e whatau no ule fina ngalo o le atua. Ia. O le ala e sau Iesu fo inga le tau mawhai ina ia whatau e munu vai o na auso. Kusa o le taimi lea, I know at that time is Jesus' precious time. For his aku asisi ku o na wo. O na so. Kusa o lana taimi muri lea. Ai oso mai lo man whaalawe. Ai oso mai fo whaalawe. O le mkwawhia poko. O risi lea mea ia tātou. Au e te whia poto sting. Au e te whia poto. Au ne e whaapea. E whaengare e sa o manatu. Ai tere o mawhau le taiminga e whai e o mga. Ia wane mea mo. E le tala e ia le taimi. E ia taimi. E ia le taimi mo na aso mo na manatu ma me tutupu. E la o sau le whai le o sau le apoi. Iesu Keriso. Tu sa o leo sa wali me Iesu wa umaronga ai la o tu na i lunga Iesu. Au mai le solo, au mai le vai. Le la o le mawhau Iesu. Le la o whaia se whainga muli. Se mea le mo au so. Oso mai lo man pasalawe. Oso mai lo man fia poko peke. Le ai Iesu. Le ai e kere furua wahe. Ia wai e fo isi kaimi la whaapea ka kou peo na whai atu. E isi kaimi whaapea ka kou e sao tātou manatu. Ai se. O le mea lana, you have to, e kaunga e ngofo. Kaunga e ngofo, ma e mawhau, ma e waai le leipo le ale me le tupu. Instead of ke i apunga mai. Ke i ailo oso apunga whailo mangaku. Ai ke le o mawhau, ke le o ngofo le leima e o sai. Have patience. Kau mawhai fo inga le ia awangi I whaavae o mga kuilunga le oso I whoro mongi. Ngai punga kulua e le whetau. Pera le mele kusa o le sau Iesu. O le alofo o Iesu I ona so. O ranga ngaruenga muli a le whai mo ona so. E sau e mulu ona wai. Ia ai oso atu lompeke. Ia hauraia. Kusa e oso wali o peke. A o le mawhawhau o peke. Ai ngofo ngai mai fika. Kusa o le mawhawhau o peke. O lai sao. O lai sao rona manatu. A lai se sere teimi whaatino ai. Lela ufai atu la ufai te inga. Pero le melenga ufai atu ai lisa. Le tina o lai. E te mawhai ona e tali alo te mai sau fufuo vai. E mawhai ewe. O le tala moni a I don't think so. But here's the reason why. Ono lea. Ono lo whaalo I lo tama. E te whaalo I lo tama. E le mawhawhau. A e whaiesa tūlanga whapena. Longo wing. O mukwa e le I loa asau ka maa.
ai ku meira I le mele le manatu le mele mana oi pete le mafu anga wosto ai pete wa ku se ole sa vali ma Iesu ai o so tu lo pete lu fa mai de ai but here's the reason why I know for sure o le mafu fau o pete ona o lona whaaloa lo ngia o Iesu ke riso. Pea e mawhau iai. O le mea lena, e ta tau ia e tātou, aere I whaia sau manatu. E ta tau ona e whaalongo le lei. Whaalongo le lei, mamai tau. Po le a le mea le tau mawhai lau whai whe au. E tau whai loa mai ia te oi. I le teimi o tau whongotanga. Ona whatua whaila I o rou. Sau manatu. E le lei ia te oi. Ona e sue ma e mai tau momo. Ona whaila I o rou manatu. Kusta o le sao le mele ia te. Kusta o le sao la ngona pe teu. A le mea watu. Se ser kaimi. Se ser kaimi wosto ai pe te. Kusta o le woso. Ari ku ue pe teu sia wanoa. Ina ia whape nā ona. Wha amala malama I sure mea o le atupa. O le mea o le apai. Ai ke rola o le mea kai. Nganga mala malama ka malo. Whai no markala ka malo. Whai no markala ha pe teu. Fufulu mai lama o lima ma. Ke ro anga pa mai o ka kule Le whai aku e oso vale mai pela whakai ka inga. La ka fai mai fai au ya pau ho ngale ya I fai ngale le per mafkanga fongo le o me le ya mama au punga ku lo lady best o le me le ya mama e fai mai lo markala peste fakarie se fa mam ram sau lo markala peste ya o le kupela le ya o le fa so aku o punga ke lo la ni peste ya manga ya la fa popo I foi lunga pa fa yo ngala ku fa ka ku whakai ka inga. Ke rola o anga pa u mai la o. A loko wha makalau se mea e punga mai au koe e koe wha makalau ke wha ma. E koe wha mai o ia koe ke rola o le me mo. Ia ale o le anga vale por ka makau me. Pe aka mafau fau le le iai. Kusa o le sa, kusa o le wha aloa lo ngia. O pēteru. I le atua. Ia Iesu. A ona o le se o le taimi. Ia mangia ka ko peke o peke e mga o peke lu e mua se mea o le mea nga a fai fongo ka ko kalesia mam a fai ngi o manga ku ia o nge e pe o peke ke mga o nga o e ke si mama ia o le mea la nga e mo o le taimi e ta ua a fa longo fo ile upo le tu a wete a o inga la unga mai tanga te I lungo pule la a wete ficar fai la unga pa mun mul Just a message. a o e ke ficar pule fai la unga o a mea o la unga mai lunga le I au nga le atua po o au fai nga luenga le atua pa mole mole a o e ke ficar au fai la unga pa mul mul I lunga pule la a le ficar le akua Kusa o au na ma au whainga wenga le tua o lo la unga ina le upu lunga le pule la. O le la unga mai upu le tua. O mea o lo sau le tuspa ia. O le la unga o le whaima Kusa o sui o le tua I lalo le lalo la. O sunga I au au nei whai au. Ma le au whainga wenga. A whai e sau se la unga la vea I oi. Wha mole mole. A wike whaali I e. Awe ke ika ka ngaka le la unga mene. Awe ke fikar fai la unga. Alu le fikar le aku, alu ka kano I le aku. Nga wha malama mai la I le nganga o le tua I a te oi. Le mea marisi le mea, tole.
Maka i mo suaka ko ke lo nga umau ai foi. La kala sa o man mo. Ele kai mi nga walu ele lo. Ua pau ua whikau i are kai mi nga walu e male lo. Male la unga o uma sau ngia ele atua ele vea ia. Ngale sau fa e ama ngai pak ia kamalo. Pak i pesi kamalo vivi i le ko. Nga sau wala unga fa lo ngo sorry. Pe ia wa ko wa le la unga me fi au le la. Ke lo. Kusala wala wa ka sau fa. Ale mo ko mumu ako ngole loko. Makai ko mumu ako. So le eva ai le fai ngo kusa o la unga me sui pe au po le sesi la fai ngal bengo la. Ala fai ya kula. Kusa o la unga me le upo le ku. So le ale pingi ya ko ya ule ngo ko la lo ile. La sa fai ya me. Me ale o ke kai. Le o fe mai wa. But I made it la unga sa o wa kala ye fai. I'm serious because I was one of them. Kuso lo ke sa vai mai. Me ni la unga sa o le upu la unga. Ai ke le no. Ele oro o langa le masisi lo ame nga ke fai nga o oia. So what makes you think o la unga mai pa mo mole o le upu le tua Kuso o sa ilinga o kanga ka le sa la sa unga la unga. O la sa ungi upu feta la ye le tua I lona sa ilinga. Ele fa pe e fa ngale el wakul fa ila unga pe o ya kai au la le lo koi pawa o le la me la le la be ai fa mo mo si a fa wa wakul e upo le tu wa ela be ai ya e te tau ona e alu a be lo le fi I le tu alu e tala ngo le mo le tu e o te fa ali I fa au pe te fa ali I le le au fa ngal be ngale tu o la unga ina le upu lu ngal pula wa ai le time vai le taimi pe ono vai atu o paua o ka ngu aku le asona ia e fe kau ia male male kaimi o ngai sa wele la unga male la unga le la fai mai o le la e la vea o le mena e a o ngā le taimi le tua o le ei fo e ia le taimi o le tua ia te oe ma ia au ho ini o tātou ke lole au ni o tātou fo sia le taimi ke lo ke you know what ngo fo inga le ngo le la unga le ngo fa man wiang sa fa man le la unga ni ale mea na ma na ia I la fa alongo nge wo koi fa makala inga wo ngo fo le kala le fa le tua le fa mai au le fo sia o man ko fa ngo a pe am e lo e fa ngo o sama e lu mai sa ko ia ole kusi ora ko luo a pe amo e be vai e lo makai nei kusi ole vesinga le fai ke miningi isala e lo fa ngo isala e siamo vesi ole fosi le nga le ko luo le nga a pe amo le nga lu au mai long au ia me la nga ku ia la wo mai ni ia le la wo le lang ale e fa e sto wingo la ko fa nga wingi ka ko so ka ko fa nga wa apel am kusala la wo be besi ka nga ka I Israel wo fa nga wo Israel mele le angol fosio kalo sia I awange kupunga me ngi mai ke mi ke wa no si ave pa mo moneta tautina kalo sia I awange kupu se na me ia oi a fai wo le so fa nau ia onsa te talo I le tua e fa manuia mai ale tua ia te a ol fosia ke wo e aru o ka fi vai le taimi fa ta ua le taimi ia Okay, I'm gonna read to you the scripture de Samuel le tiny malmetu puaya ole saula le Ecclesiastes 3 verse 1.
There is a time for everything, a season for every activity under the heaven. So I want to add on to what he was saying. Ile sa wale le taimia, ole taimila lea let me go back. Au mafau ile mafutanga a Iesu ma le au so. Ile taimina vala awina Iesu le au so. Remember, these are just fishermen, tax collector, o isi. I tangata, simple people. Le navala awi le atua le na fai mana so. Ai mapapaula le te mi atua na le i o le part le fu imulumulu a Yesu vai o le auso. That whole time, Jesus was teaching them. Jesus was teaching them and taught them about everything, how to deal with this, like healing when it comes to preaching and teaching and all that. Na vai foi lau so ile I venga na fai Yesu ai mafau faulo loto la yai. Throughout that whole time, Fatalia Yesu se i ole taimila lea. This was like a perfect time to show the disciples that you're not only going to go out and teach, but you're going to serve. Right before Passover, that Jesus set this example. And of course, Peter, but no, Jesus told each and every one of them, that this is, you're not only going to teach about me, about Jesus, but you're going to serve. You're going to serve the people. So we have to keep that in mind, us, no matter what calling God called you. Tato uma o le tino leo Yesu Kiriso a. Tato only whatever God has given you. Like for example, ma'ua. Not only to Tali upo Yesu Kiriso, but also be deacons in our church. So, this is a good example for us. Not only we're going to study the word of God, but also we're going to serve. So when you have a servant heart, you don't expect anything. You're doing it all with your heart, wholeheartedly. Na fai mai le ta ele o luto. Awa, ele o fai oe mo le tangata le te au au nai. Le fai oe moi. Langi for God. You're doing it for him. And even when they're not looking, you want to be faithful with the little things that God has blessed you with. Because the word of God says that my scriptures are there. If you're faithful with the little things, God is going to bless you with what? Bigger things. So ole fateta ingalang fateta Yesu Kiriso ilana also. Not only for them to preach and teach the word of God, but also to go out there and serve the people. So fa'amanu ia loto lenea so ile upu o fa'apopo atu le upu la ile upu matu fa'alongo fo ile aso stabu te atua e vi ia yale atua awa fa'amalo se mato ma'ua le ngata fo ile fa'amalo se fo i o le mata mai a e pe sosoane fo ilo savadinga ole point mun muli la le sa tu mai ile la ngwe le so ole trust God with a humble heart. And all that connect. Everything you do, you want to do it from a humble heart. Ya fai maleloto maolalo. Telo taimi. A lot of times our nature, we don't want to do it with a humble heart. But to have a humble heart. This is a humble heart as a servant to serve, his disciples. So
ia wale nei to lafiafi ia whaamanuia le atua ia o tō le nei vai aso. O le upu fo i le ana tu umai le nei aso ia. I just encourage you out there that you not only hear the word, but also like take note. So that way in your own time, you can look and do your own research. Because ole upolia e ola le upo Iesu Keriso le upolia tua e fe sosoani la ia tato tato savalinga le aso ma le aso ia whaamanuia le atua ia tama. So the last point, like I mentioned earlier, it's trust God with a humble heart. Ia whātua tua le atua ma le lutu a maolalo. Yeah, amen. Yeah. Moni lava a. E tau ia tātou na. Tātou talitonu i le atua. Tātou talitonu i le atua. Ma ia maua lalo o tātou loto i le atua. Amen. Awa e ole moni. E le mawhai ona tātou maua se mea ma le maua lungo o tātou loto. Amen. A wha maua lungo o tātou loto. Ia, e le se wha manianga le atua e maua i stangata e maua lunga. Wha maua lunga le loto. Amen. A wha manuia fo i le atua i a te oi. I lo wolanga. Ia awane e wha maua lunga ai. O awala awa le atua i tūlanga i tenga lua i te tono o longa, tono le kalesia. Po te tono o ngaluenga. Awane e wha maua lunga ai. Ia whaia ma le loto mawalalo. Amen. E tā uala ia i tātou, ia te oema, ona tātou ngālu lua i le ngālu enga le atua, ma le whaatotua i le atua, ma le loto mawalalo. Amen. Ie e whainga le, o mea uma i tātou te whaia. Pe mai le kolose tolu, au lona whai upo e losu mato. O mea uma tātou te whaia, ia whaia ma le loto, peisea i ua whaia i le ali. A ele o tangata. Kusa o mea umaka ko ke whaia. Ia whaia mo le li. O tata o mea e whaia, awane i whaia mo tangata. Amen. O le ale wala au le atua ia te oi lo wolanga. Ia whaia ma le lotu wha mawala. Ma ia whaia ina ia maua i le vi inga o le atua. Awane whaia ma me e whaia ia ubi inga. Amen. A e ngā lue i tono le kalesia awane i whaia lo tūlanga ma mea e whaia ia ubi inga. Pe whai teta inga. O mā ua tofi wha ki a kongo. E au ia mā ua ona ma wha maoni le tofi wala awina i mā ua i le tua. E au i mā ua ona mawalalo mā ua loto. Awane i whaapea wa iei lo le tofi a mā ua ona whaapea la i o mā ua e a mā ua mā mawalungu. No. Wa umona o ina i le tua o mā ua loto. O le mā tatalo fo i le tua. Ia awane i maua e mā ua le loto wha mawalungu. A ia whaapea nā ona wha mawalalo ina o mā ua loto. O mea uma mā teo te whaia. Ia maua ilona bi inga. Amen. Pei koe ona whai atu o le polkalama le nei, o le polkalama le atua, o le ngā luenga le atua, ua wala awina i fo i mā ua mā teo mai. E tā lai le upu le fina ngalo o Iesu Keriso. E tā lai Iesu i lunga nei polkalama. O le nei fo i la polkalama, e le su ia ini o mā ua bi inga. Amen. Pei ona o whai atu. O le taimi e ma te whaoa ele vi inga o le atua. Ono le pokalama. That's it. No more. Leise pokalama. Pa ese. Pei ona o whai atu. O le pokalama le nei. Na saunia e le atua. E whaonga ina i mā ua. Ma le nei a inga. E fola ai ma tāla i le upu. Ma le fina ngalo o le atua.
So o lea, o a me o whamanuia i lea tua, i tatou o langa, i e tatou whātua tua i lea tua, ma whaia ma le loto mawaralu. Aua ne i whaamawalunga o tatou loto, a lofa i lea tua, a whaia te a lofa i lea tua, whaia uma mea uma ma le whaamaonu. Amen. Aua ne o tatou na le tau tala. Mau mai e tā la i le upu. E re o ola i o tātou tangata. Amen. E le taimi. E le taimi e anu anu. E o mai vai vai ngol tino. E taimi e o mai vai vai nga ia te oe. Tala man moni. E le taimi o tau vai atu o tau wha vai vai. Ia e wha malosi mai tina. Vai kautus pa ia. Ngala le vai kaua. E wo taimi o te wha e o te wha malosi e tina ora inga. Han. Ngala maa kere te whong vai kautus pa ia. Because of ngalwenga le tua. We have to work together. Ele nga ol maval a wina ele kalisia e mai se le polkalam. Ele I na oa. It's both of us. So e te taula ia maua. O na maua ngā lulu e whaatas. E te tau fo ila ia te oe. Tātou nei urungani I. E te tau ia I tātou. O na tātou ngā lulu e whaatas. Awa ni wha moe moe me le tina a inga tamā a inga na te whaia me uma, no. Awa hoi nei wha moe moe le tamā a inga na o le tina e whaia me uma, no. We have to work together. Awa o le ala na mana o i le atua e te tau ai o na wha ipo ipo le tamā ma le tina. Le tama ma le teine ina become as one. E rei wha apea ngā mana o le atua I e wha ipo ipo. I le tama ma le teini. O na tuula I e whai mai le tamape, whai mai le tina mea uma. No, no, no. Kusa leo watasi o lua. E te tau hoi la o na lua ngā lulu e whaatasi. Ngā lulu e whaatasi ngā luenga le atua. Ngā lulu e whaatasi le tausinga o le ainga ma whainga o mea o le ainga. Amen. Ole, we have to work together. E te me tau o mai a ia. E le te me tau o mai la ngona o saule le lava. Because o ka ko le ka ke ola I le olanga. Le ka ke ola I lalo langi ne. A whai e te mā losi lo ola whalenga. A mā losi lo ola whalenga. A ho o mai te mi vai vai. E ke whaalongo ina le pa I meo le anga o le tua ia te oi. A le sau ia te oi. E alu le tina o le ainga. A le o mai ia I mao. E alu na I le apapini. Pōlau whanau. Mom and dad. What happened to this? You guys forget about this. Ngo e o mai whamanatu mai. O lea. Tātou tari tonu I le atua. Marona wala awino ia te oe ma. Tātou tari tonu I le atua. Awani o tātou wha amawalunga. Humble our heart and serve God. Serve God with our humble heart. Amen. Awani I wai. Ke rore me moia. E o umai a tātou le nao lotu wha maurunga. E hoi te me tupu e ia maua. E hoi ngane tupu e tono a inga. E whapita uli e o i o tātou a inga. Ai e whapena na wha amauraro inga o tātou loto. A tau oso me le tamā I runga. Ia. Tau mawararo mai loto tina. E wa isi ke me kau wha yo umaka koi runga. Isi ke me kako ke wha yo umai runga. Ia, e mo I e whainga tā, wa o me au anga oso leika, ia, e oso a leika, e whai mai le tiana tusi, amu ia le, na te rea e ala ora e pūlea rona, amu ia, roi, pūlea rona roto, ia, whakaikai ona, e mawhai, e whakaikai ona e tanu e pūlea rona roto. Ia, vai a kūlo, isi ke me kua makai, sorry.
o kaulelele fo e si ke me ma wa ya o kaulelele fo lunga ma wa pa ma mo su mai lo su ngai la mo su mai la lo ala a wa ma wa ko ah ia e fa tai ke le la wa ile tu ile ne fia e si metto e fi fa popo ala fa uma ta putalam No, whamanatu whamanatu tuali upulina pa lina. I'm just gonna bring up the 3 points, believing even when you don't understand. The first point was trust God in everything we do this week. Always remember that God, trust Him with everything, finance, work, health, whatever it may be. Trust God. The second point, God's timing. Manatua o le taimia o mea ma mea tupoi, ma le taimia o ona mea a. So God's timing is the best timing. Yeah, male point muli, yeah, with a humble heart. As we start another week of work, school, whatever it may be, or home, or taking care of a loved ones, ya manatole upulin sa to fa along so fa to le atua ia talitonu le taimia le atua ma ia faia uma mea uma ma le loto ma walalo a ole faina ona o fai atu ai si te fai ai fai mai le taele o loto be ana tata whalongo le upule nei aso i le example nga fai e Iesu ke riso lana also so that was an example that he set before them before he was crucified on the cross. So he came, he taught them how to teach and preach and, use his name for to heal and to cast out demons. And then the last thing he did before he was on the cross, before he was crucified, he set an example how to be a servant, or fire mase au auna le fufuluina la ia o vai ona so ia a vela lea fa'ataita inga na fai Iesu. Let's use it this week, to when we at work, always trust God, in everything we do. Awa afa mo lea tua, the scripture, you might trust God with all of your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him. And the word of God says that He will direct your path straight. So I want to leave that with everyone who's watching, this week, Pato tuoma, so it's to le upu awa le upu lea e ola. So if it's a soane for le tato savalinga, ile avayaso, malea aso, le taimi, if it's a soane ya te tato, ya faman ria lava le atua ya te oto umalo pata simele ea fiafi. I pray that God will bless you and your family and also our whamanua for ile tua tata pokalama, ia tele nisi anganga that we'll be able to reach a lot of souls in here. That's our main goal and purpose for this program is to reach our family and loved ones and also anyone that are able to watch. Ia whamanua le tua ia te oto le sofa Iesu. Amen. Ya, biar le tua. Ya, tato por kalama le na le nei fiafi. Paktai tele foi, paktai le tua i lona upu le nei fiafi. Ya, ave foi la nei taimi ya, patalo fa tuai. I le sunga i whapengainga, ia lasi lofa, o mai wā mai luna tato por kalama. Paktai pastor, ia pia foi ma oli le anganga i le whapena. Hisa tato whi loa i le asuana. Ia wale le aso le sunga le whawhengainga ia lionga ia whamanuia hoi o ua tangata ia ono roa aia pēr i lau sunga le whawhengainga le malosi ia whawhtai fo i le atua lo moa pēr i lau sunga le whawhengainga ma le whawtua le malosi ia te talo pēr i le atua ina ia whapena ona iai pēr le mana o le anganga pa ia te o lua i sunga le whawhengainga ia te oi whawhengainga ma le paritua pa manuia tele le atua ia te o lua ia a wā fo i le tautua i fo i le ngā luenga le atua
ia ile na po I tu o le vai ia pa manuia tele le tua pa tai. Thank you for tuning in, Pastor. Pa manuia tele alofa atu le tina le pa le tua ia mai se le whanau ia ole ia o le tātou por kalamale na le nei afiafi ia pa manuia le loto le nei aso I le ngaruenga le tua. Thank you, Pastor. Pa manuia le tua. Sa pa manuia le tua le manai o le upu sa porfolo ina e le tina po le au na o le falitua ia tanu I le nei aso pa manuia. Hey, did you see something different about tina? E mga ia mo makualele I'm so man, I was like, oh my gosh. Yeah, that was a good one. Tari tonua kero o kanga I kaunga e la talata ia tina ia so sa uma mo so wa no an we tara no matangi e tel e o tina ia e fa tai tele lava fa tai le tina Tu ulale mantuala is sprinkling up and oi ia le tua ia fa manuia le tua le tina ia tangi ta ton fo yo lo mata mai le nei fa manuia le tua ia te oe le tina pa le tua sunga ia o ia wa fo ile upu fa wina sa tatou whaalongolongo I le nei asa fa manuia le tua ia te o le tina le ngata le ia fa pele pos o le tatou pokalama ia a le tatou pokalama le na le nei fiafi ia fa manuia le tua I le whaalongolongo nei iafi talo I le nganga o le tua ina ia fa pena na fa malama ia te oe ma I loto ma lo fina ngalu ina ia fa pena ona fa pai ngofie ia te oe ona e talia lona upu I lo fina ngalu ma lo loto pe ona fai atu this is the time this is my friend I know my friends are watching me my friend ia Sauloa Wai lea tu te wā ai mai o lea o te happy. Oh my friend. Wha maoni lea tua. Le taimin nei. Tato mai aru tato ola I lea tua. E le ei se me sili ona le lei o lau sau au mailo a inga mo lau whanau. E abe I lea tua. I'm telling you. My friends and ere ngalo ngai o our family mo hinga fo o le mea mongia e ngai uso ke siu fa ku ala ra ku uso ngai ke lo ke fa ku ya ke o mai abe o tatu o le tu o le timing nei o le o tatu wa ai me te tupu o whaailoilo umai o le tu umai le tua. I mea te tupu I laula. O le whaailoilo mei a tō ia tātou. O le a learn mei tātou. Wa te tau o na tātou nofo sao niun. So if you're still out there, please, this is the right time to come and bring your family. E awele o ranga I le tua. Ola mo le tua manuolo o mo tātou marosi. Manuolo o mo a pere tātou taimi. O mai tātou. O mea le lalo langi. Peo no whai atu. O mea le lalo langi e I u le fuefu. Ale le si whailo. Ale si whailo ke le ale le kupu mai loi eule. Ya e mo e tātou te feel bad, but o le whailo ilo ngā o mea na tupu e whailo ia oi. Po le ale kaunga kā o le whale ngai ki ngofo ai. Po le ale kaunga kā o le ka awale ngai ke avea. Po le hoi le kaunga kā mea ue maua.
whaamole. Ia, o le fuefu. O mai, e tate fiu e whaile mea reo langa nei. You never satisfied. Pe ono whai atu. Wa o fiu e whaile o langa, nothing satisfied me. E uma. Oro sau e avero ola i le atua. Ma wha ola ina ro tangata. Ke whai aku e ese ho i le oli o rorata. Na ukala sa o ale whai aku ia te o e uso. O uo. Kusole mele ia. O le avera uma whau le ke me ke ho o i le ola e wha ambau. Ngai 100% se mau ki ngoa o paho e sa wari rungo aulo maa rio i lungo langi. 100%. An fo i ongo le au aunga i le tua o wha maun. Usa le au ki ngofu ma hofa. Pefe pe akasa wari lungo le aulo o. How I'm gonna be i le fale la mo po ia. O le kamalanga e forever and ever and ever and ever. O mei ngai lalo langi. Yeah. Ele upu hoinga le ke me umale movie the end. Ia manu ia tele le neiva yaso ia fa penana ia ile anga le o le tua ia pa manu ia neiva yaso i fe au manga luenga ele nga tai leo te tonu o tatu ainga te talo i le tua pe sosoani ia te oe mau i tatu wa yaso i ba yaso o ia leo sau tatu wa yaso Yeah, pamanuia atu Tina, we love you Tina Tangi, pamanuia le tua ia te oe, ia manuia le neiva yaso, but I need some icebreaker from you Tina. Ngai a ol mokoa I ngai al whainga le icebreaker le ngoso ngi. Ia abi ia le tua. Yeah. Ere wha au maale tātou por kalama pe ono whai atua pe ono whasilsilanga seo mātou mana onga seo mātou e kāresia I o tātou paanga ia a wāpo I sau fōhai po so donation a wāpo I se whale tāpua I seo mātou e kāresia o le ālawa le mea te whina ngano e whaia mō le atua ia bi ia le atua pe ono whai atu o le tātou pōkalama I le tau ana wing o sau au na mo sio e kalesia le o sau e faasila sila kuilungo le porkalam fa mole we need your help in Jesus name I pray amen yeah o le ngai lunga le tatu to fali just ngai lunga le screen le for the information o le Vamo o le cell ia ma le cash app if you want to donate if you want to donate e pule if you don't want it it's okay I would just pray for our church our pastor and the malfalitua ia mai se lau fai ngā luenga o le nei fo'i e kānesia te talo I le atua I whapenana tali mai mana onga seo mātou I kānesia se whale tāpua I mātou te tāpua I sa o loto ai I le atua pe ona whai mai e ola I whatutua tātou te ola I whatutua a whai wa whai ngale wa musu atu le anganga musu atu ko le anganga pa ia te oile tupi awa te ea nganga ia ai o le mana onga sina sio mātou e kāresia ia o nā po I runga le numero o la telefoni I se fside te fia malama ia bili mai pe text mai ia tātala noa la ia a whai fo e wala tu le anganga pa I o le tua e te fia wha manuia le polkalama ia le seme te tau pia le seme tau pia I was just kidding e paure mea ia e maomia ia o le mana onga fo e nei pokalama ia I maua pa mole mana tua pele nei pokalama I lau te talo ia so uma ina ia pa pe nao na moa pe maua le malosi ia ma le poto ia ma le nau e fai taulo na fionga pa ia ina ia pa pe na o na ma
o mai e lunga le tātou porkalama, ia matala ia tule le lei o Iesu ke viso, ma le fina ngalo o le atua, o lea, whaamole mole mana tua le nei porkalama i lau te talo. Amen. A iei fo i seisi e whainga le fia sau lunga le porkalama, e whaisona moli mau pe tā la i le fionga le atua, pe so soni mai fo i le porkalama. Ia, o ngā oro i lunga le ngumela o telefoni, e te vidi mai e, ia ona petu ngā ina i e tātara noa ia. Ona au maila i o lau susunga i lunga le porkalama. Au le tātou porkalama, e iai fo i tū la fono le tātou porkalama. Ia awane e sau e whape tau tāla e mai sau tāpua inga, po sau po le ase me tātou debate, o le lunga le porkalama e whaasa ai le debate, there's no debate on this program. O le porkalama nei, na o le afionga le atua, tā la i ele fina ngaro o le atua, tā la i ele le o Iesu. Ia te oi, ma, that's it. O le porkalama le na, o kulafono le na o porkalama. Amen. Tau ina whailo atu. Ai te rei pili mai. Amen. Ia o le tātou porkalama le na le nei a fiafi. Whamanu ia te le lawa le atua ia te o tau i au auna le atua. Ia e le ngata i leo o au whainga luenga le atua. O lo o mai moa mai lunga le tātou porkalama. Le ngata i leo a inga o o ma au me mamai. Whamanu ia te le lawa le atua. Thank you for tuning in. Thank you for listening to the word of God. Amen. Ni wha manuia lea tua ia te oe i lona upo. O lea ia, ma te alofa atu le pokalama le Jesus is the answer. Ia te o tau le nei a fiafi. Manuia tele le neiwa i aso to i tātou wheiloa i le aso topi. Le tūla iwa i le aso topi. Pea o tuai le ola, ma le marosi mai le tua. O lea, ai le wha umā le tātou pokalama. Ia, e vele nei taimi, ia, e momoli atu ai alo anga porkalama i le paso, le nei porkalama. Whamone mo. Whaino atu fo i le tātou porkalama nei, e le paso. E le paso i le porkalama nei. Olea, lea lai whamanui atu ai le paso i le tofa fine, po le afa fine, ia fina, i ue lese, ai fina. Whamanui atele le atua, ia te oe fina i le nei vai aso. Lo mana tua pe oe le talo pas i aso uma i talo sanga i a whape naona na i aile whaamalo longa le tua i a te oe le tua fine i a te oe i aso uma o lea i a whamanu i a tele le tua i a te oe pas tātou toi whiloa i le aso sa pe au lia i le alofa ma le anga leo le tua. So we love you Fina. See you someday and God bless. Ia o le tātou porkalama le nā le nei a fiafi, Jesus is the answer. O ia o lo tō au auna le nei, ia o paua, ia ma le tina le ainga, ia Lisa, for Rainbow. Thank you for tuning in. God bless. Manuia le nei vai aso o no Iesu. Jesus is the answer for the world today. And there's no